Dido nyi ngatur ayam. Oh, tawang jadi berusaha mau dido nyi orang di Indomaret. Nah, ya, nyi. Nah. Sira madué kepatut nih. Bagian ambulan ketemu di bos nih. Asik. Udah hijau aja nih kita. Ada anak buah juga. Iya, dari transgender. Nah, nah. Kunci tanggung jawab gue. Gue nih. Kan mati viral, kan? Where are you from? Iki sik bon mut iki PU kan, no? Angge tepuk tangan nih, Pak, alit-alit duwé niki, satu kulit, lain mangke ngatur ayah. Niki pada ngidangin Om Swastiastu. Niki pada dauh-dauh nih. Nah, Surya. Keras, malih keras. Angge titiang matur ring ida dané niki sami, Surya titiang, Gusti titiang, Kuange titiang, Om Swastiastu. Angge. Malih. Yang orang santai-santai. Pangkung kéné semeton titiang nembé mangkin makarya niki kan kénten. Niki titiang nembé mangkin ngatur ngayah nggih, titiang madan Gék Virus Coronawati Warianingsih. Ya orang bencong. Eh, nyadar lo, kamu itu masih kecil udah ngelah bulu lo. Api mau bencong, api mau muani, memangnya masalah buat lo. Beli sotong, beli ketimun. Konen. Meli sotong, meli ketimun. Meli seprai, meli kedondong. Penonton sampunang bingung, derai barang ngelenong. Apa ning ida dané semeton titiang berpikir berat-berat tiang, tiang pedaging tebu majemuk, uning tebu majemuk. Ah, yang PKK, pemudi, medios dagingnya, makan ciri khas Palembang, uning kan? Empek-empek. Makan ampura banget niki tiang sharing, gini kan. Yang ngalih raga wénten niki bajang-bajang niki Pak Ija Pedangin nih. Oh, Pak Daun nih. Niki kari anom. Kari bajang, yang gék kari bajang dong ngalih tunang nu SMA. Dong ngalih tunangan nu kuliah. Ke pengalaman mogek lo. Yang to mon tunang paling agat mabekel rokok katih, pesiu ben idih. Yé dija, dija ajak melali. Paling agat hari raya kelebih ajak melali nolih ombak 5 jam. Oh, gablur, gablur. Sayang, kita pulang ya, udah lama di sini. Aku mau ya, aku lapar. Kangguang lumpia beli. Oh, beli aja dua kali, plak, plok, plak, plok, betok pasang ngeseng. Yang betul bapak-bapak, alih apalagi niki. Sugro go ngaji. Ané kéné-kéné alih, biar metanto yang penting tasnya gedé. Iya, kudu apa pes mangatus. Eh, dija ajak melali ke mall ke 21. Apalagi mall di Bali terkenal tuh BW, no BW. Sing memang BW, Beach Walk. Iya, barang-barang branded, aku bilang misalnya Billabong, kalau aku sih mall. Apalagi makan itu ayam, ayam paling lalah tuh, awan ayam tuh, ayam geprek. Iya, yang ajak betunang tuh, tuna-tuna tuh, brondong-brondong, paling aget tuh jagung bakar, biar kerepot, kerepot, lah, bisa digigit. Yang ini lesehan agak jahe, oh, puyuh hae, biar capcay, biar pecel lele, biar lah pecel lele, lele bapak pecel. Iya, lele napi, Bu? Ih, masa awak loh nyemak lele kita? Oh, hello. Eh, nyemak banyaknya. Eh, nyadar, Pak, paling aget lele bapak kena corona. Uning kena corona. Oh, PPKM, lockdown. Sudah tuh ngaji. Makanya dikit-dikitnya alih, cager. Makanya niki, nggih, santukan semeton titiang niki, sareng sami niki, itu Mang Triano niki. Apalagi watang, Mang. Oh, berarti Calonarang sehat niki. Oh, dibi, dibi misi watang, nah, dua. Dua misi watang, mangkin Calonarang tuh pada watang sehat, berarti Calonarang. Ini berarti apa bilang tiban, mun boleh ngatur ngayah, kiri susul, jari sawan tiga. Santukan niki, satu keberbohan jagat corona, kan, gitu kan. Niki éling kan, niki nak kari, niki jaga protokol kesehatan, nggih. Jaga jarak 1 meter. Nika dari himbauan Guru Wiseso, pemerintah, niki pisagan dia jaga jarak 1 meter, 2 kilo nempuk, kan. Pas antep pun, kan. Makanya, satu kali niki ampura banget, niki pada antuk galah, ini sekocap, niki wénten tidak niki ring lalas dirah. Ah, ini niki wastane timpal tiang lah, tiang masih nyama, adane Iluh Ratna Narih, ya nak liap-liap bin mengkubur lemo bin sing nak keweh aja ya. Bau napi atur ke PKK nak nyak amah, nak inan liak, inan sakti ya. Loh, Luh Narih. Oh, kalik jani sing bangun. Yang tiang dadi nak luh tu sak semeng suba bangun, jam 3 suba bangun. Luh. Oh. Luh Narih. Nak bangun apa sing nih? Adi sing nawang. Luh Gék. Capcus. Yé, adi tuyul teka di. Luh Gék. Halo. Iya. Ayo. Adik Rai. Iya. Siaga, Nyai. Dap-dapang lu. Pusanganing Nah, pang kecuh suba lu. Rai. Cang dini léak, boy. Ija né. Né dini jak kurcaci ya. Yé, mara tepuk cai regug. Nya orang nyi regug. Eh, panak I Suméndra né. Eh, ngawag nyi sedadi orang kéto, orang nyi sik aji jak ibun nyang nah. Aja cang orang nyi regug, nanang cang madan I Regug. Nanang cang madan I Regug, ada nanang cang I Regég. Ada I Regég kan oyong di Amerika, bensin. Nyén? I Regan. Enong nyi. Rai. Beli kamar jila lima, beli klepon kebong kasa. Artinya? Ya, ada dari pergi penontonnya luar biasa, ada tepuk tangan sebentar yang sami. Tuh, Rai. Uling Bintang Lima nak mau balik tuh. Swastiastu. Halo, I'm sorry, sir, mister, I do not know apa, okay? Yes. Where are you come from? Oh, tidak, tidak Merajapati ya? Oh, Australia, Australia tidak sakah, eh. Oh, nah, nah. Yo, yo, semangat ya, dumugi amor ring Acintya nih. Eh, ini orang ini amor ring Acintya. Duh, misai. Nyi bin mani ada kijo. Sing kijo kan? Ai. Bin mani ke pasih nah. Kemudian? Lukat bubutnya. Maksudnya? Ini orang ini amor ring Acintya. Tuh, selamat berbahagia tuh. Eh, awas. Ini, tuh, hancur sih nah. Ada lo disebut, disebut. Nah. Oh, tamu tuh sekan. Ini kadangnya. Kadang jangka, enak. Eh, Yan, udah itu, Yan. Uling itu kan, Yan? Uling di Australia. Ada caling mengui, no. Dingkang, dingkang ya di dulu. Ah, ya, Pak Motrek, Cang. Halo. Halo. Eh, Sam. Eh, bodoh lu, eh. Eh, eh, ya, ibu, eh. Ini deh, ya. Ini ada aneh. Ya, ada dia. Eh, belum, belum. Weh, please, ada yang salah. Dan kita, eh. Besok dia tak bertaruh ini, nah. Ada. Oh, dingkang ini polonya, tegol, polo muncul di sini. Nah, nah, aneh. Itu. Halo. Ah, itu ya, eh, adi nama timpoh negak, adi. Tawang aja, tawang aja dua bencong, no. Oh, lagi bencong. Eh, cara cicing kalau mau mana, sering nelik, no. Eh, nelik itu. Adi alih ibu. Perwadan, genyi. Janji ngatur ayah. Tidak ngatur ayah. Ijo. Ijo niki sayang. Nah, ada misinya. Nah. Eh, Derai. Swastiastu titiang, Bang Sopo. Cang nyoh, cang igal di tawangi. Kengken. Nih, Gus apa sana, bungut cang ada sana, ada sana. Beribi badingah cang iku misi antam-antam mang dini. Eh, tukang janji. Cang, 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 eh, besok bedik ngalih pengibing, janji kau nyogit. Sing janji. Iku tawangi. Kengken. Putus banjar, domen ini di mana? Sing, yang mana yang lingkungan mati, ini kan muani, no, mending ya, cang kan lo yang beling, cang ketemu nyawa. Oh, nyi beloh nih. Maro kan jajan di WC daun nih mampet tuh nyujuk di ngecok. Aku masih loh. Macam-macam dia nyi. Kegel. Ayo, Rai. Kenapa? kéto. Né, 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 kulitné abu-abu dongkar, né. Kan orangnya abu-abu dongkar, né. Né, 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 abu-abu dongkar. Ané ajak telu né nak soroh né pada lén di Banawa. Ingat. Né pasok Tohjiwa, né pasok Kubayan, né pasok kayu selem. Abu-abu dongkar. Ija ada pasok bencong. Ah, awak cenik-cenik pada awak bencong. Ah, kéngkén. Eh, kamu sing mabulu né. Ngapa né, nah? Cén. Oh, né luh to, mara ini tante, itu metut. Nyén tante? Cang, ini tante ya sayangnya. Ini tante, itu metutnya. Surya ya, Surya metut kan? Amonto kan ngelah penongok. Surya ada ini, adanya. Sing mungkin apa tuh sama seorang perempuan ya, cang, cang, nyak nyuri ang. Deh, sama perempuan pada di WC ngencang bejujur, saya kencang kena lima jam. Tepet, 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 tepet. Ini ada apa tuh? Ini orang batu. Eh, kipli ini anak. Ah, kamu hargain seorang perempuan ya, Ji, ya. Tuh, Ji, slap, slap. Matakon malu. Ajak monane magamal apa sing? Sing, yang pas magamal boleh, Bu. Ya bencong, ini orang bencong, be. Pakai Ah, jangan, nyak harus ngibing ya, sayangnya. Ah? Eh, ingat, ini, ini, ini. Nai, nai, nai. Nai, Upin Ipin, nai. Udah. Oh, jani ajak, ajak, Mbok. Ajak, Mbok, ajak, ya, Mam, pada empok aku temen, nai. Eh, apa? Nggak boleh begitu, sayang. Semacam, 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 anggap cucu, ada, adik bangku, loncat. Nai, Cen. Sayangku. Ané Cen. Né, bukan aja mangku Bang Gula. Ah, ganteng. Eh, aja mangku niki jingak. Eh, tukang gong eleng, telepon ye. Pulas tukang gong, eh. Gua kan kopi beli. Hah? Eh, keken, nah. Bubut lah gaé. Isi tadi kita nak alit wangi cingak ni tukang kenang, tukang kenang kebarsihan dan ni. Kebarsihan susu ja oli. Semacam je ni. Tapi cekrik kan. Swastiastu titiang, Gus Aji. Nih, ada sekali kulit nyelam-nyelam tuh. Kayaknya tunas cycling-nya tuh nih. Aget sangat ngedung anyar baju putih. Ada gitu. Sing baju selem sing kenah tukang kenang. Semacam je nyi. Je nyi ngatur raya. Dija. Di Samatiga nyi ngatur raya. Oh, awak itu di Pura Samatiga nyi orang di Indomaret. Nah, ya, nyi. Nah. Eh, orang cowoknya gitu nah, jangan apa, kepleset aja nyi ya. Sing juga gitu, eh, biasa nyi maro di Mapayas, do mencang amah nyi masih. Do apa? Nasi kotak dia bungeknya. Bungek harus sama kijang kan di Malaysia perempuan loh ini, Bu. Perempuan, Bu, tapi di Solo tadi bandang kocok ya. Maksudnya? Apa perlak? Eh, semacam kayak ini. Nah, ladies and gentlemen, inilah pemilihan Putri Indonesia 2022. Nyanyi, listen, listen, listen. Mau ini, Chan, mau ini, Chan. Ah, beli, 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 beli. Ah, yuk beli, yuk. Main lah. Nah, bangun, apa ya? Ada, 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 ada. Eh, Bagong. Ada, Chan, ada. Nah, ya, ada Bagong, eh, Petruk, nah. Eh, eh. Ah, listen, listen. Ah, sendiri, sendiri. Ini tadi jegég bagus ya. Tadi Miss ulah jegég. Main rasanya. Jegég bagus, jegég bagus, main, main. Jegég bagus. Ah, takutnya ada anak malu pemenang bareng orang. Ah. Ini ada. Nah, sendiri dulu, sendiri, ah. Takutnya ada anak malu. Nah, dulu, dulu. Eh, sing. Nah, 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 kancut, nah, nah, nah. Eh, eh, sing dadi bener gitu. Sing. Yang bener dadi pragina ni harus nawang etika, nawang ni erotika, nawang ni estetika. Iya. Di muka umum lima ni kéné, sing dadi. Kamu ini kancut. Oh. Maskernya buka, sayang. Ah, yang ada apa benar buat MC orang. Ah. Oh, bagus sekali. Eh, tadi melipstik kamu. Eh, patuh jajannya. Saya tenang ya, sayang. Iya, iya. Ada, ada, ada. Siapa namanya? Ada nih, Nyen. Nyen. Oh, Nyen. Bapak kula ada di jelema. Oh, 5 tahun. 5 tahun. Nah, siapa namanya benar-benar? Wayan, Komang, Gus Haji, Gus De. Ah? Namanya nama. Nama bagusnya, nama bagusnya. Oh, Mang Bagus. Ah, Mang Bagus. Komang, Komang. Sira? Oh, ya beradané. Arya. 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 Ayo, kekerasan. Arya, ayo. Arya. Nah, ayo, selisir. Ayo, jalan, jalan, MC. Jalan. Eh, jangan usah ada kayak Pak Yanas. Nah, itu kan jangan ada sini malah kayak Pak Yanas beberak gitu, wong. Tumbén jani nak jegég bagus, ngomong sandal jepit. Ayo, Bray. Jalan, jalan, jalan. Jalan. Oh, jangan mesti ngenton ya, apa ini, Mas? Jalan. Ayo. Ayo. Pose cantik. Panjang. Inget awak dari muani naik. Jalan, naik. Jegég bagus, pecah dong, léak ini, nang. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Inilah pemilihan jegég bagus dari Kabupaten Gianyar diwakili dari Arya Kamandalu. Yang perempuan bernama I Putu Sumendra. Maksudnya, jelas-jelas KTP cai. Ini pasang aksi kan, Ji? Oh, nah. Pose cantik. Jegég Bagus akan diselenggarakan di Nusa Dua Bali tahun 2022. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Nah. Nah. Eh? Apa pasrah? Engkén, Ben, engkén, engkén, Ben. Dia lahir tahun 1098, pasangan I Madé Rimit dan I Wayan Koper. Eh, Pak, Nyi. Dia pernah membintangi iklan yaitu di Australia, yaitu bedak kutu anjing. Dan mendapat juara satu di Jakarta, yaitu Festival Film Indonesia, yaitu Suster Ngesot 3. Inilah Jegég Bagus dari Kabupaten Ubud, I Wayan Sumendra. Lisir. Arya ngudiang bengong, cang ngudiang. Tadi kediki. Nawang, nawang Nyi Karbit. Kéngkén? Sesep tuh nah. Adanya sesep Arya, jangan. Bebe, ayo, ayo, saya, saya. Ayo, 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 ayo. Oke. Ayo. Ayo. Nah, besik-besik, nah. Cara ibi, yang beling joget, eh. Ngajak ayah, beling, ngajak tanggung jawab. Yuk, tapi sing dadi macanda. Nah, aja. Seken ngayah, nah. Nah, satu, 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 satu. Nah, ada dua, ada dua. Hanya kerauhan joget ada beling, kesannya tanggung jawab. Ayo, ayo, Arya. Yeay. Ayah, nah, ayah, aduh. Lawan disiap, ya. Kenapa? Kenapa suud? Nih, semuanya Arya nih. Iya. Hah? Lu dah metode lagi. Apa? Nyonyo koné. Salah nih, sana anu apa ya, nasa? Ayo. Cara siap jange, areng ada gitu. Ikan bule Australia itu. Ikan apa? Yeay. Oke. Ayo, lempar lagi. Asik, tepuk tangan dong bagi Beka. Bagus deh, Bang. Segera tuh ya. Iya. Tapi ini kita ya. Belah, ini belah. Nah. Oh, akéh banyak ngatur ngayah. Asik. Pedawang di Ubud pindah apa? Ubud, how long you stay in Bali? Tak butuh kata kotor. Eh, where are you from? Iki sik bon but iki PU kan, no? Hah? Engken si Ayan. Eh, apa? Ah, so, kalian dia weng. Eh, apa mau cang Emil nih? Boleh, Bu. Eh, sesama dia jero mangkunya nih. Cang berpikir deh, nani cang igel di Karangasem, jadi cang nak ngayah. Sing man pé sapa nyén bukan wé. Sing nani deh, cang beli gaman 1 juta nyén ke main deh. Coba dipikir, cang jadi Mang Piano ijo. Sing. Neng, sira pesaing sini saya bentar. Ane banyol deh. Ah, sira pesaingnya saya? Iya, yuk. Sarah Putra Kumayu. Ah? Oh, Cina Agung. Oh, entar ke saya. Agung. Nah, Agung saking napi ya tuh, Gong, nih? Saking Bedulu. Bedulu, dijan kene ya, dijan Setro. Banjar napi, sayang? Banjar Guwo. Banjar Guwo. Oh, nyak potong Banjar Guwo, eh. Jelas nyak muan ke nyak Banjar Guwo. Ya, sayangnya, kelas kuda, kelas kuda? Kelas 5. Oh, 5 SMP? Oh, SD. Aji wénten. Ibu wénten. Dadong kok ija ibu, ija. Oh, di Setro kan ibu. Ya, di boy. Saya punya Instagram. Ah, nanti ya, add ya, add Gek Kiki ya. Nanti Bage langsung blokir kamu ya. Semua sayangnya tepuk tangan dong buat pengibingnya. Nih, baru pengibing luwung. Nih, baru pengibing seni, sing kalau bibi. Asal kéto carané ngibing, meseluk cara ibi to. Bagi cang sing luung pengibing aman cang wé. Ya tuh, Wi ini tanggung jawab. Nyén cang. Wi ini tanggung jawab. Wéh, dia cang apa lah? Ah, aja. Oh, nikang. Hah? Kuna. Yang mana sanyalnya? Sanyalnya gong né ya? Ah, suwun manung ke motor ngibing sayang nanti ya belakangan ya. Bengkok, bengkok ya, ibu gong né. Eh, bengkok, bengkok di mana? Eh, ibu, anaknya buang loh. Ah, bisa bengkok. Ayo, ayo. Saya tadi nak jadi aja gitu. Aja. Apa, apa? Madé rai jua pirengang. Nah, lo, ada né nyembok dini di alas dinas gitu, ada lo. Suka wiryané tan siti. Aku lo saja dulu di gumi di jagaté suka duka nak lo sing dadi pasah. Ring alas tirat yang magena. Nyén sing nawang. Iluh ajak imbok dini mula ling makelo, jani ngoyong dini. Sadina-dina manunggalan suku. Nah, kula saja dulu. Menjadi kekeh jani inyan iluh. Mogi dados sakti mawisésa. Benar. Tur kalintang luwih. Nénten wénten nyamin pada. Nak mula saja to alé lo. Raga dini mlajahang déwék sing kéto. Ané gelar ana lo ana sing maranjana. Masih manusa bani saling kuwung gén sétan. Saja benar. Jadi kéné nyén, Mbok. Kéné lo. Jadi iring yang. Kok ijo né? Eh, kemu. Ketengahin sétra Gandamayu né. Kok sétra Gandamayu? Saja benar. Nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Oh, gitu. Nah, dap, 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 dap. Lo prasida kemu kok. Alas Wanatara. Benar, kemu raga man. Ditu koné ada pepatih, Ratu Sombong. Sombong, demen nguyak nak luar. Saja benar. Oh, kurenan pisaka masih alih, kan? Saja. Nah, pisaka lo rumah, saja rumah Rai. Dap, dap, lo. Kemudian tu bakat panjangan. Jalan rai jua madangkil. Labdabang lo. Tinglet. Singgih Ratu sasuhunan. Titiang sisya Ratu rawuh tangkil. Durus, durus, Ratu, sesuunan titiang yang perawi. Niki sisya Ratu Ratna Nares sampun wénten niki ring ajeng durus medal Ratu. Cingak nyi di rai. Kéngkén, cingak nyi di pesisir kéné, di pesisir. Yang bawa raga di sétra saung, sepi. Nak nyi cingak nyi, cicing, eh. Asu, eh. Tuh nak nyi, eh, di rai. Hah? Cingak nyi, oh, ada menadi kucit butuang. Oh, ini bensik, ah. Anu. Siap, kucit butuan sing bisa mamunyi jelema. Nyi di rai. Melang nyi negak, melang nyi negak. Inggih durus-durus Ratu Hyang Betari. Tedun-tedun Ratu. Pinangking nawang Ratu Hyang Betara. Titiang sisian Ratu Iluh Ratna Nareh sareng titiang ngaturang sembah pangubakti ring Agung Paduka. Mapan prapta kita dateng ing kéné. Diperaya. Rong adat-adat yogang sira. Hyang, hyang, hyang. Matur, matur nuwun. Apa sané mawinan iluh mai? Nangkil Ida Hyang Betari. Sinampura titiang Ratu, Ratu Hyang Betari, sugra sisip titiang. Titiang nénten wénten tios, titiang sisian I Ratu Ratna Naring. Purané yén titiang mriki nangkil, Ratu sané mangkin. Titiang nunas asung kerta wara nugrahan I Ratu ring sikian titiang. Mangda titiang prasida mrika ka alas Wanatara. Pacunduk kasarengin para imanusa. Madaging sayuwakti Ratu, Ratu Hyang Betari. Om Patiang para pitu, dateng warake. Marayu omong ilu yang yang jute. Purun yén titiang mriki sakadi wau atur titiang Ratu Hyang Betari. Pang prasida ja titiang polih panugrahan ring anggan Hyang Betari sakadi mangkin. Pang prasida titiang mrika ka alas Wanatara. Kacunduk kasarengin para imanusa-manusa. Ratna Naring, Ratu Hyang. Wantah sayuwakti Ratu. Mangga. Iru yang yang ibu. Marayu Om Sura. Baru beraku. Malah kena tanang payu. Satu keluar. Malah kena juga tanang. Angin titiang sampun sayaga Ratu, Ratu Hyang Betari angké durus. Sugra, sugra titiang Ratu Hyang Betari. Suksema, suksema Ratu sampun mapaica ring sikian titiang. Mangga Ratu nderek tiang tinggal. Paparwa sira Hyang Hyang Betari. Oke. Kanang paduka lawan jati nari. Waktu sira Hyang Hyang Betari. Paparwa di kanang kayangan. Ayo durus, durus Ratu, mawali ring kayangan Ratu suang-suang. Mangga. Waktu waluan tangan kulit. Nah, rencana. Durus, durus, durus. Iring, iring. Nah, menjadi kéngkén to. Meléné jani mbok tepuk, sesukat di rumah palungkrang. Dong kéngkén. Suba kerasa. Suba tepuk né. Melé sekan. Jani kéné. Sing nggak kasep. Jani jalan kebo ka alas Wanatara. Lah, cén sebenar né. Peratu ané patih to né, playboy to. Dada perlu dada, no?